Le palais brillait de mille feux, les tambours battaient, les filles dansaient comme des papillons en feu. Mais dans l'ombre, derrière un rideau en perles, le prince attendait. La fille à la tête nue, il la cherchait. Il observait chaque visage, chaque rire, mais elle ne venait pas. Et soudain, une autre fille fit son entrée. Morun Kedji, la fille du chef des marchands d'huile. Elle avait compris, en écoutant les gardes, que le prince cherchait une fille sans cheveux. Alors, en secret, elle s'était rasé la tête à la lame. Et elle entra, la tête nue, un sourire doux, un regard humble. Damilola la vit, crut la reconnaître. Avança. « Tu es venue. Je n'aurais pas manqué notre nuit. » Elle mentait, mais il la crut. Il lui prit la main. « Reviens seul demain matin. Je parlerai à mon père. » Dans un coin de la salle, Ifedayo avait vu la scène. Elle vit la main, le regard, le sourire. Elle comprit. Elle rentra chez elle. En silence. Elle coupa ses cheveux elle-même, jeta les perles et dit dans le miroir « Je ne me cacherai plus jamais, pas même pour l'amour. » Le lendemain, Morun Kedji arriva seul au palais. Les tambours s'arrêtèrent. Le roi s'apprêta à parler. Mais une voix ancienne s'éleva. Iya Oju. Elle était entrée sans qu'on la voie. Elle s'approcha de Morun Kedji, souffla sur son front, et de petites mèches sombres repoussèrent aussitôt. Elle a menti. Le prince recula. Tu n'es pas celle de la rivière. Morun Kedji tomba à genoux. Je voulais juste qu'on me voie. Un garde entra en courant. Une fille est revenue à la rivière. Elle chante, la tête nue. Le prince courut. Il la retrouva là, piète dans l'eau, exactement comme le premier jour. Ifedayo, je suis désolée, je ne t'ai pas reconnue. Elle ne le regarda pas. Parce que tu ne cherchais pas mon âme, tu cherchais mon image. Je te vois maintenant, rentre avec moi. Non, Damilola, un amour qui a besoin d'un masque pour exister n'est pas un amour qui mérite d'être suivi. Elle se leva, pieds nus, et repartit. Le prince épousa une princesse du royaume voisin, par devoir. Mais chaque année, il revenait, en secret. Il s'asseyait au bord de la rivière. Et il écoutait. Une voix chantait, quelque part, loin, sans visage. Et toi, à la place d'Ifedayo, aurais-tu eu le courage de refuser le prince, même en sachant que c'était peut-être ta seule chance d'être aimé? Moralité. Parfois, on croit devoir se transformer pour être accepté. Mais la vérité, c'est que celui ou celle qui t'est vraiment destiné saura te reconnaître, même sans masque, même sans artifice. N'efface jamais ce qui te rend unique, juste pour briller dans les yeux des autres. La vraie lumière vient de l'intérieur.